أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بفلولا نا فسر ربي فنا كبو سورة التكوير واتو منا على كافوكو. بسم الله الرحمن الرحيم. نافلو على طول النيمة لا منسو من كنيمة دافع البيما كنيمة لما نيامول ما أتلم دنيا الآخرة نيمو تيوتي. أكو إذا الشمس كبرت ننتمو من كيلو نورو بطا وإذا النجوم انكدرت لولو فنان إمومي بي جانجان يبوي وإذا الجبال سيرت بركونكو فنان يبوندي بانكو نياكان وإذا العشار عطلت نيونكومي كونومالو نافلو كونولو يبيبولا وإذا الوحوش حشرت جارنتي فيمولو نيمو مي بي كفتا نيوما بيانولو وإذا البحار سجرت بالو فنان نيكي ديمباتي يسوندي نيوكا وإذا النفوس زوجت نيولو فنان نيه إستي جاتو البلا إتبولا نوكوتكي وإذا الموءودة سئلت ننتمو منا يمنو كند فري ساري والفنان ينكا بأي ذنب قتلت منياتنا يفا وإذا الصحف نشرت نين بارا كتاب الجنجن يجنجن دي ماريو لكان وإذا السماء كشطت سمو فنن يعوران وإذا الجحيم سعرت جحيم فنن يا كندن يا كدنباتي وإذا الجنة أزلفت أرجنا فنن يا ستيان دي نيمو مي بي مو كالولتي كينيا لمي علونكو أجينا أكافل نين كتا علمت نفس ما نيو سكلوناتي فن أحضرت أي مما بي ودين كراتو نين ألكا كالي نين كينيا من أولم الكيامة كينيا تي أبكلا نيامين تلولا كارولا لولو بركونكولو كتا هنفو آدم دينول بل نافلو بال من بيقولي بفايلة نيا كاسيلا بولا كونو بيانولو بيانول من يالون كبي بولان كين ديني بي كفو نيوما بالو يكدمباتي نيولو فنانتي بولا نوجاتو لكونو مول من يالون كو يكند ساري كون يالون كو عربول آدم ينتلك دمسولو كند ساري bari ñimman ke adama dingo beela jiko aado tide bari madama dino nata beele woto handin do man dingo le kuuke arase diamuno halal yo iko dingo min no kende sare arase nginin karo walun ka foye ko min yatene alfa ñindin krato niya jemurun ta je kan dina dunke dolle bije min yalon ko woluko alquran wanin kila ñima la kila riya banta nin ayolla bawo wotumo no ikadingo sare nole mobe ke nginin ka barnin birin ala nata kilariya moki Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ay dino di hanfo mol sita makam wala mi anan ko nedin idimo sare doron ibe nginin kala itol ko kilala kilariya banta jelo sire tolta la folota mala fengani dina tiyo to fo nyin kam mambe fengo to e atondi line tole internet le bari wol do la jero mo wolati ko kila nyima na kilariya abete ata no nata fasita wucho mi alonko mote hayne dingo fala andum abinala wato mina molke dingo fale bar wol mo wala jero abe ko alquran mol ka yere ka jibe itol france futano jenya ise fam banno jenya min ise wokaje fala uqsimu ala ko nte ala kalta bil khunnas lulul la minni alonko ikatarama boring tilibulo aljawari ikatarata kam fanam سوتو بالخنس كتيلا سبت دين كرالتو والليل أنين سوتو إذا عسعس أنين تمومن نادي بندروك والصبح نقلت الصبح فنن إذا تنفس أنين تمومن نانيو جيولم أفناي كوين دروك نافوكو كالو نين على كالتواتي واتكا كالي أفهم اللب نين أي فهم توفو أكو فهم ماري أكا كالي ولا إنه كو نيند لقول رسول كريم نين القرآن من بالبولد كيلاريا مو بونيار نكمالمو ذي قوة سمبتي بالمو كيلاريا مو بونيار نين أناتا كنا محمد كان وكيلاريا مو نين ولم جبريل تي ذي قوة سمبتي ولم عند ذي العرش لا ريس ماري بلا مكين عندهم مكامتي لما تيجي فنا مطاع ثم عندهم أكتا نوما
noma malaika lati amin andum malaika la mani yarim balum fana wama sahibikum bimajnun alteri mimo muhammad tida amanke nyama toti ko alka min mira wala qad ra'ahu bar alakaltakum muhammad ya jibril gel bil ufuqil mubin tawalo kon min be bankerin wama huwa andu muhammad fa jaatu manke alal ghaibi bi dhanin jik kullo ka fako nga mira amanke nga mira fulati kullo la karola nin amam minji ato fola wama huwa alquran dum fanam manke bi qawli shaytanir rajim شيطان لكم وتمين بجنفرين على النيمولا فأين تذهبون ألتل مولو البتا من تولدون نين البلنت القرآن ولا إن هو إلا ذكر القرآن من كفنت فين كنديرو للعالمين دافن المميبي نيكو العالمين ولم كوفة وفن أمانك ألتي أبيب عالم ولكون لمن شاء منكم أن يستقيم أبي مولي منو لفتا كتلين ألكونو بل نمي مالا في كتلين القرآن وتوتلين دلانو بل القرآن فما تتلين دلو كلانو نيا ترى أكمويل برابك فهم وما تشاءون ألتن ولا كتلين الفما يكاكوكنو ككلاريا جندي ولا ككند جندي إلا أن يشاء الله فنن أديات علي رب العالمين دافن الكلولا منسو أندون أديات علي أي كلاريا جندي أي كندو فنن جندي سورة من كان سورة الانفطار بسم الله الرحمن الرحيم نافلو على طول نيمة لا منسو من كنيمة دافع البيما كنيمة الإيمان يا مولما أتلم دنيا الآخرة نيمو تيوتي أكو إذا السماء انفطرت ننسم فرم فرنته وإذا الكواكب انتثرت لولول فني جنجان نمفنن بمكالولتي كوي من جينا وإذا البحار فجرت بال فننية سندنيو كان وإذا القبور بعثرت قبر الفنانية ترى من بيكون يبندي جنجا علمت نفس قالوا جابر من توال النيو سكلونات ما فين قدمت أيمين تنبندي وأخرت أن أيمنتو أي نيمان جوما منك أبول مبيلون الوالو يا أيها الإنسان وتهيت آدم الدمو ما غرك بربك الكريم من السيم مرسى إماري بنياري وفو إما نوما إمان سون ألا الذي إماريو من صوت من خلقك أيدا فسواك أيدا نياكا يندي فعدلك أيك في أي صورة ما كينيا لشاء من ديا تيركبك أيتك والنيامة يندين كراتو جان سورة كالكا ينيامين تين إكا جماباكا فسال بي نتالو لا سورة نتالو لا وياتين نتمو منا كلا نيما صلى الله عليه وآله على حديث دو بيا كافكو مول مني alon ko ka sura ke ika daro ke ko ala ka daro ke nyamin ika daro ke ko ala ka daro ke nyamin ala ka foye ko ali daro ke le birimbe bilal be dunya konte ala nga daro ke nyamin woto ali niyo dum da fengol kono ban ali min da konte nga niyo dum na da fengol kono nyamin be min na jam wolo mu nyame sura o sifa wolo mu ka fengol lese ko mo ka lese ko beyen ka lese ko fen koten ka londi pour mol na batu wo lesero e ka fole ko sura bara manke natalo ti photographe membe mbulu nyin kuma fulo abe koleyala mo bulle ya fahamno ni atara imam kam fawla lasilo jibe katu ni atara abe minna jam wolo mu photographe wala nyinti ka safero kenin natalo noro la katu ko to fam molati e ala atafula janko ate ala ay ke fis ay suratin natali o natali to sha min diata ya manke natalo tikatu foto kamera kami itandi ala la da fe mo min da foka ban aka wala itandi woto ita fola no ko ala ka fole ko sura anun kila ka fole ko sura bari min bi jangolo nyinti ala yedada ibnina ma lenka kono iba kono kenya la min diata ay daro ay wala kaji yo nim mol fanan ka femo le da bari bika natal di ka femo da ka ni ko natalo wo mu fele mi adarim bandi on mi ka natal bari nyin dom manke ka foko adarim bandi on bal ite famo jaato le ka da wala na ala ka foko fi ay suratin dari nyaawo dari nyala sha min diata ti ala rakabaka ay ke wala nyaam ay ke fi ma koy ma jam fa ma sutuma min diata ay dono yo كلا بل تكذبون بالدين بل ألتلك الدين والفنياندي
wa inna alaykum lahafizin bartan kallal tankarlal balikunto dol bige minni alon ko ka foko malaika fulal be mu bulumi alon ko be bulubala animma do be marala wo malaika fulol mimbe bulubala wala ka nyima safe mimbe marala wala ka jawma safe haniyata alquran ma akoy ma fo nyama ko hadithu li afonyami anim fasadla li afonyami banninga saba farlandi ko wala famo be kering malaika do be bulubala ka safero ko do be marala ka safero ke wo malaikol ni ka safero ke molla foro la anila kerolu andum mol ye nyimbute kun kono ko ala la kamo wo mu arabu kama dam malati wo malaikol woto modu mindu man arabu kam me male ni be la ko safela nyaadi naam isafa ko londo be gol mi yaron ko ale wala dire kam mol fam bannin malaiko kela kuma jawo safe adu sini be konti bola la milane la kuma nyima ni wo fu ala la karola ato safela ni lote ko ala mu man sakilnati tu kuma solum amawulu imawulu misali nyokilin tala ako wo mu maninga kawla ta amawo moy foni ko kul huwa allah ahad allah samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ay woda mala moy wota kamun ko nyin complication do binata la jele abe ko nin ko malaikul fanan nin ko man tolla kamol moy ya arab kama da mala moy andu mod bi yalan ko imanke arabo to wosiyata dunya kono bakal hal muslimol famu muslime keme o keme mo lulu da malum arabo ti kon wayatina woto man satalla mi daro ke adama dingol la kenya da min diyata ti alay wo adama dingol sifutan wo kenya ala lale ni wo kenya la ayda kenya min kan ako kal kiraman katibin malaika bu ñaari mballom adun safir la lo meti fanan ya'lamuna ikalum ma finna taf'alun alika min bara innal abrara bar mu'mina la fi na'im wal bitarnim konole wa innal fujjara bar mujawwal la fi jahim wal bitar jahim la kono yaslawnaha yawm ad-din ibidunna jahim kono al qiyamah lungale وما هم أنها بغائبين عندي كونوا كلين ترى الجمين تما ببليالا مو بير بنالا مو تأفشن لجوالهم وما أدراك ما يوم الدين من بيلون دلا نين القيامة لون ولا نفكنين القرآن وكو وما أدراك إسالونكو أبي وفلا كيلا برناكو وما يدريك أبي كوفاي برناكو القرآن وكو وما أدراك إسالونكو أبي وفلا ولا نكو وما أدراك ما يوم الدين من بيلون لا من القيامة لوتي يوم ثم وقول ما أدراك ما يوم الدين من بيلون لا القيامة لون لا كليالا يوم لن موتي لا تملك نفس لنفس شيئا ني تكون ولا نوني ني تكون ولا نوني مو تكون ولا نو موي إذا فنو موي نفس باو ني ولا ما كا ولا كام من دا كا كو مبه يو isafono ko adama dinte ku nola no anyon adama diye walun wal amru kat walun ko mumebe yawma idin walun lillahi ab aladam malabul sura do min belaringa kay ka fa ko suratul mutaffifin at-tatfif wala momi yalon ko sura to la min wala momi yalon ko ni be firo kala moli ni la femo nata purin itena kodo dila ini wo femo min nati se jama bata ibuka parega ko di jama dila misal biyo nim pesal langolo ibuka pesal lango ibuka timandi anyama aka wala kenya fo ya soro foloto ako bismillahir rahmanir rahim afulu ala tola nemala manso min kanema dafimul bema kanema limani amulma atelum dunya ni akhirah nemo tiyoti waylun yankan katode lil mutaffifin abi moli minnuka feyandiro ke pesal langola anin sumandir lang الذين ولوا مولتي إذا اكتالوا على الناس ني سمنديرو كي مولي يسوفون إكا سمندانو الفاندي تب مول ني بمول فمول تالي تول بكولو دي لكا سمندانو الفاندي تب وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون بنيو مول ناتي يا بري نا بيسارو كي وفمول لا يلفتا كمينو ساي تول مول بكولو دي لا ولا يبي سمندان يبي فين سمندان كبوي تول يخسرون إسي مولو كسارة أكو فير لا جاول الهانو أكو ولا يتاندي نيسو منديرو كي إتلفتا فننا إتنين كودو ناتا أبي سمان داون الناس لال بارنيا تلي إتنين فناتا ينتا من سماننا أتبه كودو دي ليتلا أبي سمان داون فاندي لال كون ينسيفا لوني الهالا كيلين جناس كمفا يتوندي مرسي كيلين كونو غامبيا
mfama le belorin be subo sumana barni ngal subo kuntun lafta kilo fu kilo nan fu kilo fulalla ni mba jiber janin tol kasi nin abe subo lala fenko kan sumanda bulo kan aka nyimbulu kondindo tala aya nyore isa ya nyingulindi ebe subo landa dam ta ka bulu kondo tala wo nyori sa ya balanso yiki kasanto so ite ka mira ko aya sumandilo ke anyamal wala aya sol fa ka subo nyi fenko nyinta bakele balanso yim podindi santo bakele wo mo sifalu ala ka folle ko ala yadhunnu wo mo sifal foy ma mira sorry ando hana man da woda mala fam nim muamala nim modu da malu tema ni nim mobe kukela illa fita ataba kele ay timma barni taba kela ya nasir wakay nillahi do be nim motema illa fita wallahi do timma barni abe bole tela karola ya nasir wakay ika famu me be ko at-tatfif molu min ka woke ala ko ala yadhunnu ulaika fo molu tanyimira lako anna itijikila nginako annahum mab'uthun kullum bina ibe wulala li yawmin adhim ko ibe wulala li yawmin adhim lu yamiya lon ko awarata bake yawma lunno moti yaqumu an-nasu li rabbil alamin molu belola dafimul kulula mansoy lungo mi ya lon ko miqdaru 50000 sana sanji wulita lungo mi yalam ko ala miqdar wala jamfo sanji wulital lulu anin wala kam kalla inna kitab al-fujjar la fi sijjin bar kitab mo kurun la kitabo be dimba suwo ko ne game ko sijjin wama adraka itakila